perro tiene que usar gaco. Pero amiguita, ya te la tengo. A ver, amiguita. ¡Dale, suave! ¡Te la puse, amiguita! ¡Ey, diaño, pero Michael es un pro! Amiguita, esa es mejor montando bicicleta, ¿viste? ¡Michael es otro truco! Mira, amiguita, esto se llama el derrape supremo. ¿Está bien? ¡Michael, sigue, sigue, que me gusta! ¡Está bien, amiguita! ¡Ayúdalo! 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 ¿Marquilio será loco o está quedando loco? Bueno, yo no sé. Cosas que marcaron en su infancia, parte 3. ¡Yupi, qué divertido este juego! ¡Dale uno, Marquilio, dale uno! ¡Patata, silencio, para que tu barrigón no se recuente! ¡Tu barrigón está durmiendo, vamos a seguir jugando! ¡Pues está bien, entonces! Porque yo no escuché cuando te dijo que iba a reír. ¿Y a ti? ¿Usted le está faltando respeto? Mamá, mejor me voy. Tío, pues para salir hoy pues sospecha. ¿Qué es esa cosa que se llama respeto? ¿Usted quiere saber lo que es respeto? Pero claro, tío. Yo quiero conocer a ese hombre. Ah, tú lo vas a conocer ahora. ¡Este respeto! Y hasta que no pinta gente está y no se me pare de ahí. Tío, pero es el hombre que yo iba a conocer. ¡Ay, tío! ¡Abunda la caca! La imaginación de los niños. Tiene esa bicicleta, ¿qué es lo que tiene? Amiguita, de cuál salirá. No para la vuelta, tu bicicleta. Pero, Marquilio, tú no ves que está bien y yo lo estoy arreglando. Pero, amiguita, ya te la arreglo. Pues está bien, entonces, da la vuelta, pero me la tienes que arreglar. Pero, espérate, amiguito, pues está algo muy importante. Los niños cuando le hablan de dinero, parte 3. Contra, ¿qué será lo que tiene este motor? ¡Ah! ¡Mira, Macayo! ¡Se le quiere prender el motor! Mira tú, caco búfalo, no te ríes, ven, ayúdame. ¡Cuánto esta porquería que no prende! Si te vuelves a reír, te voy a comer el motor en el carro. ¡Ya! ¡Yo no me voy a reír! Y es verdad, Maquillo, que tú no sabes arreglar motores. Una pregunta. ¿Quién te dijo a ti que yo soy mecánica? Yo no sé ni arreglar una bicicleta. Estos muchachos que nunca saben hacer nada. ¡Carajo, muchachos, que me quiero ir! Ya estoy cansado, te voy a dar 11 pesos para que me prenda el motor. ¡Dame mi dinero! ¿Y cómo será que me quiere prenderse tan rápido? ¡Ya! ¡Ya se me dañó ya! ¡Abunda la caca! Los niños cuando ven una persona en motocross. ¡Saludó! ¡Mira cómo me está mirando! ¡Ey! ¡Ey! ¡Mira que alta velocidad! ¡Eso yo lo sé hacer! ¡Vamos a hacerlo para allí! ¡Igual que a todos, amiguito! ¡Que yo tengo otro cross! ¡Yo sí lo voy a decir a ti, mi amiguito! ¡Como otro cross me saludó! ¡Amiguito, dale rápido! ¡Que no aguanta la emoción! Los niños en momentos serios. Tiene que caminar lento. ¡Ay! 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 Cuando un niño dice que está aburrido. ¡Pipi! ¡Dios, que ya se dañó el motor! Pero una pregunta para todo, ¿por qué no Maquilio no está jugando contigo? ¡Ah, ya no sé! ¡Míralo allá donde está! Pero, buen condenado, ¿y por qué usted no está jugando? ¡Oh, tío! Porque está aburrido, porque está aburrido. ¿Tú no estás bien? ¡Ay, condenado! ¿Quién le dijo usted que los muchachos se aburren? ¡Oh, tío! Yo, porque
que esto es aburrido. Oye, Paturo, lo que tú vas a hacer, tú vas a contratar a uno y va a llegar el millón para que se le quite el aburrimiento. Pero tío, yo no sé contar más de 10. ¿No va a contar? 1, 3, 4, 5, 24, 110, 48. Ay, yo no sé para contar. ¿Cuándo descuidas a un niño por un segundo? Tío, de casualidad, le falta mucho. Pero Maikilio, es ahora que yo estoy empezando. Ay, era preguntando, ¿sabes? Ya, Maikilio, que estoy lavando mi motor. Tío, ¿yo no puedo ayudar? Pero claro que no, Maikilio, usted no sabe lavar el motor. Yo sí sepa, tío, porque yo me baño también. Condenado, usted es un motor. No, tío, un superhéroe. Este condenado ni sabe lo que habla. Mejor cállate la boca. Bueno, vamos, Rina. Pero espérate, ¿dónde yo dejé el champú? Ay, condenado, me falta el champú. La otra vez, que son los niños más pequeños. ¡Yupi! ¡Qué divertido! ¡Ay! ¡Pero mira, tranquilo! Tú vas a ver, yo voy a buscar a Jordania ahora. ¡Jordania! ¿Tú eres como yo? No, yo soy fea. ¡No, no, eso! ¡Vamos a hacer una travesura, Marquilio! ¡Ah, pues vamos! ¡Yupi! ¡Yo soy un quilibrita! ¡Divertido! ¡A ti te gusta la velocidad! ¡No, a mí no me gusta, no! Los hombres cuando ven a una mujer en motocross. ¡Señores, tío! ¡Mira qué hombre! ¡Una super velocidad de motocross! ¡Está bien! ¡Ese tiene que ser flaquito, la super motocross! ¡Está como loco! ¡Ese es Rayo McQueen! No, ese ni flaquito ni Rayo McQueen. ¡Ese es un super hombre en una super motocross! ¡Y le están cayendo atrás! ¡No! ¡Mira, se va a quitar el cago! ¡Hola, chicos! ¡Ey, dale, tío! ¡Hace nomás, eh! ¡Ay, sí! ¡Esa era flaca guá! ¡Ey, dale, sí! ¡Yo la conozco! ¡Ey, dale, qué velocidad! ¡Apárate! ¡No! ¿Cómo tratan a las niñas? ¡Yupi! ¡Yupi! ¡Qué divertido! ¡Yupi! Una pregunta, ¿quién te dijo a ti que yo juego con hembras? ¡Nadie me dijo! ¡Yo quiero que tú me la trates! ¡Mira, Macosa! ¡Yo no juego con hembras! ¡Yo no quiero que tú me la trates! ¡Yupi! ¡Qué divertido este juego! Amiguito, mira mi bicicleta. ¡Ya, amiguito! ¡Qué bacán! ¡Da una vuelta y pruébala! ¡Yupi! ¡Qué divertido! ¡Qué maravilla! ¡Ya, amiguito! ¡Mira! ¡Eh, Maikilio! ¡Qué bacán! ¡Era más duro! ¡Qué divertido! La imaginación de los niños, parte 2. ¡Vete, amiguito! ¡Que yo soy un equilibrista! ¡Eh, Maikilio! ¡Tú pares un super motocross! ¡Sí, amiguito! ¡Y mira lo que yo hice! El 8, Maikilio, tú pareces una super velocidad. Sí, amiguita. Y mira, tiene una goma de super velocidad aquí, ese más plus. Tiene una bocinita y tiene una goma trasera que tiene mucha velocidad. ¡Bravo, Maikilio! ¡Bravo! Ahora es mi turno, doy una vuelta en el motocross. ¡Pero bien, amiguita! ¡Toma, acá arriba y tiro! ¡Toma, amiguito, date vuelta! ¿Sabes qué yo voy a hacer cuando tengo una super motocross? Pero mi super motocross está bueno. ¡Pero no, amiguito! ¡Tú no sabes manejar el motocross, no! ¡Ey, ya! ¡Qué velocidad! ¡Amiguito, dale duro! ¿Cuándo descuidas a un niño por un segundo? Parece que está flojo de gasolina. A mí, ¿qué hay cable que está dañado, loco? ¡Tío! ¿Qué es lo que tiene mi motor? Maikilio, no empieces con tu preguntadera. Y si me preguntas, a mí te doy lo tuyo. ¡Tío! ¡Mira mi gorrito de Navidad! Maikilio, pero no estamos en Navidad. Maikilio, es mejor que tú te vayas. ¡Tío! ¿Usted quiere que yo le ayude? Rogelio, vamos para aquí a ver quién lo ayuda. ¡Pero, tío! ¡El motor funciona! Si los niños fueran policía. Contrale, ya se le acabó la gasolina. La ciudadana, ¿usted es por aquí? No, de por allá. Bueno, muy tapochitos. Pero comando, yo le dije la verdad. La verdad es que tiene dos multas y respondeme de nuevo. Pero como quedó multa por eso. Hasta tres si yo quiero, es más, se la ganó. Pero nada más falta una multa porque se me acabó la gasolina, comando. Gracias por acordármelo, y está preso. Vámonos por el tacamento y se llama su motor y arrastro. ¡Ajá, se mamó! ¡Y tengo en pendejo! La imaginación de los niños. ¡Código hambre, código hambre! Si usted necesita ayuda, me llama, me escuchó. ¡Y ya! ¡Mira mi maintenance en un motor! ¡Apérame el clipo! ¡Se va a trabajar! ¡Mira, estamos en cuarincuente! ¡Cállese la boca y apérese el motor! Está bien, comando, yo me puedo. ¿Quién le dio permiso a usted de andar a toda velocidad en la ciudad urbana? Escúcheme, comando, yo no lo quería hacer. Con la mano arriba, que lo guarde el comisario. Pero yo no le he bajado, comando.
¡Deja de temblar! Si no quiero, espera un pasado. Ya, sí me odí. Una pregunta muy interesante. ¿Y la papelera de ese vehículo? Ay, comando, yo no lo tengo. ¡Usted está preso, pelito! ¡Y dale, manquilio! ¡Ay, no! ¡Así que vas a ir con ese policía! ¡Yo voy a subir! ¡Amiguito, jugamos después! ¡Yupi, qué divertido! ¡Yupi! ¡Yupi, qué divertido! Pero amiguito, esa bicicleta está toda dañada. ¿Cómo que está dañada y tú tienes? Yo no tengo, pero tú tienes la mitad de una. ¿Cómo la mitad de una? ¿Si ya te enteré? Sí, enterita dobla. ¡Mira esa rueda de atrás! Eso que, pero tú no tienes. Yo no tengo bicicleta, pero tengo bote. ¿Que tú no tienes bicicleta? ¡Toma! ¡Ya, amiguito! Pues esta bicicleta está buena y duro que da. ¡Para que siga burlándote de mi bicicleta! Me estoy miando. Dale, ¿qué más es más bonito? Maikilio, cuidado si me coge el motor, que voy a miar para el motor. Maikilio, lo primero que te digo, lo primero que hace, déjame el motor ahí. ¿Pero qué motor tiene ese motor ahí? Ah, yo pensaba. ¡Maikilio! ¿Qué fue, tío? Yo estoy jugando aquí. Dale, qué susto me diste. ¡Hablamos respaldillo! ¡Maikilio, te robaste el motor! ¿Qué será lo que tiene la bicicleta esta que no quiere dar pedal? ¿Qué será lo que está haciendo aquí, loco? Y esta rueda de lenta que no se quiere frenar. Amiguito, ¿te ayudo? ¿Qué vas a ver tú? ¿Tú lo que te vas de burra? Pero amiguito, ¿tú sabes lo que tiene? Ah, ¿y esto para ayudar? ¡Maikilio, qué le está diciendo! ¡Ay, mamá! ¡Ya, que no puedo poner Maikilio! No sé por qué la rueda se paró. ¡Una bicicleta! Pero, Chanchi, ¿cómo la vamos a montar en la bicicleta? ¡Ya estoy loco para montarme! ¡No me puedo montar también con ustedes! ¡Dije que se va a montar con nosotros! ¡Es que tú te estás riendo! ¡Sigue riéndote, Chanchi! ¡Pero no te burles, ¿eh? Pero, Maikilio, ella primero te va a feliz, después te va a enojar y ahora estás triste. ¡Ella está como loca! ¡Qué loco! ¡Ya yo tengo miedo! ¿Tú quieres ver? ¡Tú quieres saber por qué! ¡No, no, no! Que te eres separado, pues juegar. Ay, no me quieres, si tú te desesperas, vete alá. No, está bien, amiguita. Yo te espero. Ay, no, esta bicicleta me está haciendo coger demasiada luz. Bueno, amiguita, ¿y con qué vamos a jugar ya? No tengo ni idea. Vamos a jugar a la mantelita. Ya, Maikilio, se explotó. ¿Por qué tú no la paraste? Bueno, amiguita, tú me dijiste que la bola estaba caliente. Yo no voy a dejar que me queme. Ay. Abunda la caca. Ya, se me dañó mi bicicleta. Amiguita, ¿qué tú haces? Ay, Maikilio, aquí triste porque se me dañó la bicicleta. Tú no estás bien. Pero, amiguita, ¿tú no la sabes arreglar? Maikilio, si yo supiera, yo me hubiera ido hace rato. Pero, amiguita, yo te la arreglo si tú quieres. ¿De verdad, Maikilio? Sí, amiguita, ve a tu casa y busca un vaso de agua corriendo que yo te la arreglo. Ay, Maikilio.